Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 3 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Pengawa ti nusun baru Komiti Teknikal Sempekat Malaysia MA63 deka tembu dalam bulan tu. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke ia udah nganjung dua nama baru ngari ke Sabah ngau Sarawak ti deka dipadu ke dalam komitinya. Dan daripada Sabah, kita akan cadangkan YB Datuk Ewon, iaitu Menteri Koperasi dan Pembangunan Usahawan Persekutuan, dan juga YB Datuk Arod akan duduk dalam itu jawatankuasa tersebut, jawatankuasa teknikal untuk mewakili Sarawak. Ia berjaku munyinya ngagai pengarang berita pengudah pengerami nyuak ke Ampau serta pemeri Tahun Baru Cina ngagai orang ke udah tuai umur serta raban OKU Ari Matang ti diatur bak Dewan SUPP Sungai Tengah di Kuching sehari itu tadi. Pengawaknya diatur ketegal nadai portfolio Menteri Berupis Menteri Besar Perkara Sabah, Sarawak ngau tugas-tugas khas pengudah kabinet ditukar tahun yang kemari. Sebenar tu portfolionya dipangku Datuk Armizan Muhammad Ali, kalai dia tu ia pemangku pengawaknya di Menteri Dagang Dalam Menua ngau belanja penghidup. Berbangunnya Datuk Seri Fadillah madah ke komiti pengatur dia tu ditukar ngagai komiti kerja ti dekat diari ke bala pemesai opis perintah. Komitinya dekat berunding ke sekedar perkara ke alai entinya ulih tetemu ke cara dekat diputus ke barenggat komiti teknikal sebenar ti dibaik ngagai Majlis Tindakan MA63. Ia menggak ke memorandum serta draft udah disediaka serta dekat dibaik ngagai kabinet ngau nakap pengelekas dalam bulan tu. Pemakai di Malaysia nyadi sebagai hari perkara tinggal baik ke budaya serta ngerapit ke kaul antara pupu raban bangsa. Pemakai megak ngembuan sejarah serta cerita tenyimpan temadun sesebuah raban bangsa. Menteri Penyerakup Datuk Seri Aaron Ago Dagang madah ke pemayuh bangsa pemakai asal ari tiap buah menua di Malaysia tu mega jarang ditemu bak menua-menua kebukai. Saya haraplah dalam kita mengenali warisan kita melalui makanan ini juga merupakan usaha yang unik bagi kita mengiktiraf dan menghargai keunikan adat, budaya, warisan setiap kaum yang merupakan aset negara. Ia berjaku munyinya maya ti berjadi ke Food Unites ini warisan kita edisi Sarawak di Kuching. Program dua hari ti berengkari sehari itu nyentuk ke pagila diatur bak Waterfront Kuching serta naga penatai 10,000 ikut bala temuai. Laksa Sarawak dipilihnya di pemakai lumur satu bak pengeraminya ti dipasuk 12 buah restoran. Kesemua 12 restorannya diakuknya di cita rasa menu kami laban ti mujur mantai ke premis pemakai tu udang rapit ke kaul antara pupurabat bangsa ari pemakai di Malaysia. Food Unites dekat diterus ke bak 13 buah menua serta 3 buah wilayah persekutuan sepemanjang tahun tu dikenang angkat ke penyerakup antara pupurabat bangsa ari mayuh macam pemakai. Agensi Pemansang bagi Menua Betung BDDA udah ngebenar ke sekedar projek baru ti berega 63 juta ringgit serta dekat dipejalai ke dalam tahun tu. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke hari penyampaunya 33 juta ringgit dekat dikena ngatur pengawak bertanam bertupik ti ulih nambah ke penatai pemisi. Tunyengkam pengawak bertanam bertupi moden bakal fertigasi ngau hidroponik serta latih ti berkaul ungkup bala nembiak ti BCRT. Dato' Amar Douglas madah ke tanah ti besai 260 hektar ngimai berbuling stolpot udah dituku ndor berjalai ke pengawak bertanam bertupi pintar atau ke precision agriculture ti dekatnya di pengeluar ungkup sayur, buah ngau barang pemakai kebukai. Ia berjaku munyinya bas bengkap pengerami nyerumbak Tahun Baru Cina di Sepauh Betung. Lebuh tingenang pemansang di Sepauh, Datuk Amar Douglas madah ke Waterfront Sepauh dekat diadu ke ngemanah ngena agih belanja 20 juta ringgit nangkir pasar ti berga 5 juta ringgit serta palan dialisis ti berga 5 juta ringgit. Ba pengeraminya yang megah bisi madah ke agih belanja 170 ribu ringgit ungkup mayuh bengkap projek serta program. Datuk Amar Douglas megah bisi nyuak ke ampau ngagai 46 ikut orang ke udah tuai umur ba pengeraminya. Upis Menteri Pengangkut MOT udah nyediaka sekedar inisiatif dikena mantu Mensia Mayuh ti dekat pulai ke menua nyerumbak Tahun Baru Cina kurang lebih seminggu lagi. Sapi menterinya Datuk Hasbi Habibollah madah ke inisiatifnya dipejalai ke tiap kali musim pengerami nyengkaum Tahun Baru Cina dikena nangkup peminta bakal nambah ke tiket penerbai bilun. Kementerian memang ada inisiatif-inisiatif tertentu yang Buat untuk memudahkan rakyat kita yang nak terbang menggunakan kapal terbang di musim hari perayaan, perayaan-perayaan Tahun Baru Cina ke, sebelum ini pun Christmas dan juga insyaAllah tak lama lagi lepas Tahun Baru, Raya menanti. Semua inisiatif ini ada dibuat oleh kerajaan untuk diberikan mungkin 3 hari sebelum apa nama perayaan, ha, begitu. Jadi semua ni memang ada, kerajaan prihatin tentang keperluan rakyat ni yang nak balik, yang menggunakan kapal terbang dan sebagainya. Inisiatif-inisiatif itu memang ada dibuat oleh kerajaan. Ia dirandau pengarang berita pengudah ti bejadi ke pengerami nutup lesen driba B2 My Lesen Renggat Parlimen ti diatur ba Dewan Suarah Limbang. 944 iku orang udah nerima lesen motosikal kelas B2 ari program bantuan My Lesennya. Lebuh ti ngenang programnya, Dato' Hasbi ke mega nyadi Kaban Parlimen Limbang madah ke bantunya berguna benar ngagai sidak ti berguna ke lesen dikena ngiga belanja ba ruang bilik. Perintah ari MOT udah nyedia ke bantu ngagai 40,000 iku orang ti udah ngau ngulu program bantuan My Lesen B2 di serata menua dalam tahun tu. Opis Pemansang Raban Bangsa Kemas sudah nerima anugerah Trusted Brand ianya brand ke pemadu dipercaya ungkup kategori Palan Pelajar Prasekolah ti dipilih pengguna Malaysia ari Reader's Digest bab pengelama empat kali ari tahun 2017, 2020, 2022 ngau 2023. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit ngau Pengelantang Raban Bangsa Sarawak, Datuk Rosey Yunus madah ke mayuh bengkah inisiatif udah ditumbuh ke ba Tabika ngau Taska Kemas dikena nentu ke tanggung pengawal pelajar tumbuhan Mit semampai relevan serta berkualiti. Perumbuh Tabika ngau Taska Pemata Kemas diharap ke ulih nyedia ke palan ungkup bala Mit belajar serta nyadi ke model ngagai Tabika ngau Taska kebukai bak perkara ngurus ke pelajar tumu anak Mit. Sukung ari bala Paindai mega ulih mantu ngemujur ke juluk menua tu ti deka ngada ke bala orang ti landik serta nyulut. Ia biaku munyinya bak pengerami apresiasi anak Mit Tabika ngau Taska Pemata Kemas Parlimen Miri. 233 ikut anak Mit ti berumur 6 tahun udah nerima sertifikat tembu belajar Tabika ti nyerangkum 33 buah Tabika serta 25 ikut anak Mit ari 4 buah Taska bak pengeraminya. 10% ari pemayuh orang bak Sitak Parlimen Tanjung Manis udah ngisi penerang sidak bak sistem pangkalan data utama padu. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusof Abdul Wahab, madah ke ari pemayuhnya semina 3,000 ikut ari 32,000 pengundi beregister ke berumur 18 tahun ke atas udah ngisi penerang sidak bak sistem padu. Penyampaunya agi kurang, nya alai bala orang bak Sitak Parlimen Tanjung Manis ditangkan datai ngagai Palan Ekonomi Digital PD ti semak ndur ngisi penerang sidak bak sistem padu. Tu mega dikena nentu ke semina orang ti patut aja ulih nerima bantu ti disedia ke perintah. Untuk sama-sama mengemaskini data ya, kita dalam sistem padu ya, supaya kita tidak terlepas daripada bantuan-bantuan yang akan disalurkan oleh pihak kerajaan. Saya hanya takut sekiranya ramai di antara penduduk kita di kawasan Tanjung Manis ini tidak mendaftar, nanti bantuan-bantuan yang akan disalurkan oleh kerajaan mungkin kita akan terlepas. Jadi saya haraplah lebih ramai lagi akan tampil untuk mendaftar dalam sistem padu. Ia berjaku munyinya ngagai pengarang berita pengudah ti datai ngemata ke program jualan agro madani ba Masjid Ar-Rahmah Kampung Seberang Serikai. Ia mega madah ke mensia mayuh anak Ibu Hirawati ngau penanggul ditipu scammer laban penerang ti amat semina ulih diisi ba PD lalu Opis Perangkaan Malaysia dekat nyaga penerang ti udah diisi ba sistem padu ngau likun. Opis ti dikemendar ngurus ke sistem padunya ngembuan cara kedirimpu berarti ke penerang ti diisi serta dekat nyaga penerang ngau manah ngambil ke endak pantis. Kelimpah ari Tugu Burung Acang, Tokong Ciun mega dekat nyadi palan ke ditapat ke Bala Temuai di Bandar Semanggang. Tuk ketegal Kaban Parlimen Sri Aman, Datuk Seri Doris Sophia Brodie, madah ke tokongnya udah digagak kenyau ari 130 tahun ke udah serta berbida ari palan kebukai. Kandang dur tokongnya ti berpalan bak mua Sungai Batang Lupar narit ati mensia mayuh bak bagi menuanya serta orang ari menabukai kelebih lagi maya pesta benak. Palannya megak nyadi ke kelaik penyerakup pupurabat bangsa bak bandarnya. Bukan saja dia akan menyatupadukan masyarakat Cina di Sri Aman, bahkan masyarakat lain juga melihat ini sebagai satu kemegahan perpaduan yang erat di Sri Aman ini. Iya bejaku munyi nya pengudah ti bejadika Pesta Lampu ba mua Tokong Chiun ti diatur Simanggang Soon Heng Society sereta ngelai pengerami Taun Baru China ti deka diintu enda lama agi. Ba pengerami nya mega Simanggang Soon Heng Society nerima agih belanja RM30,000 dikena bejalaika program sereta aktiviti serakup nya. Sama bisi diatur iya nya nyerahka bup Sereba Reti Iban Tionghoa enggau bup Pemanah Benak ba Sungai Batang Lupar ngagai Datuk Seri Dory Sophia Brodie. Program ngerupan ti diatur ba genturung pendiau nyadi sebagi ari inisiatif nyeliahka pengelekai penyakit denggi sereta ngiri pemereti ati bekaul enggau pemesai guna nyaga pemeresi maya musin ujan. Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Batu, Johnny Pang madahka program nya ulih ngiri pemereti ati nyaga pemeresi dikena nyeliahka ari igi penyakit. Iya bejaku munyi nya ari teks jaku iya ti dibacha Sapit Chairman SUPP Siew Chiew Chuong ba program ngerupan Kampung Ashakirin. Berebak nya Tuai Kampung Ashakirin Fasa 1 Pengiran Hamdan Pengiran Kerta madahka program ngerupan nya mega ulih meresika parit besai ari Kesumbat dikena nyeliahka ari penusah bah. Lama lagi kita akan mengadakan apa sambutan bulan Ramadan and then pasal hari raya. Jadi ialah kita ngambil kesempatan awal untuk untuk memulahkan gotong royong. Sebab mungkin bekas-bekas kena akibat banjir, ada benda-benda yang perlu dibuang. Jadi kita kan persediakan tong-tong untuk penduduk-penduduk membuangkan sampah-sampah yang yang tak tak perlu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri muput dulu.